Ya, jatuh sama. Weh, Del, bangun, Del. Selendang warna merah. Weh, aduh, itu sama baju gue warna merah. Iya, aduh, wah, kagak terbang lah, gimana ya? Wah, seru nih kita nih. Wow, cuacanya teduh nih. Weh, badut, teduh cuacanya. Iya, gue juga tahu, Del. Ayo kita berangkat. Nah, kita kemana nih? Wah, lihat ada warung noh. Ya, kita jajan yuk. Waduh, mantap nih. Waduh, seru dah. Lu punya duit emang? Lah kagak. Ya, boro-boro duit, Del. Rivo, jajan dong. Lah, kayak anak kecil kita. Ya iyalah, ya, lah kan kita badut sama ondel-ondel. Ya. Wah, seru nih kalau gitu ya. Pak, woi, waduh, kemana nih ya orangnya? Aduh, kita mau jajan ini. Waduh, warung sepi amat, kagak ada orangnya ya. Gimana? Wah, oh, lagi no, Pak. Jajan, Pak. Nah. Tuh kan dilihat tuh kan. Pokoknya nih tuh, selain kalau gua nih nanti dapat jajan banyak lo muka lo. Kayak biar kagak keringetan po ondel. Parut lu ngeribetin aja. Aduh, gimana sih urusannya nih? Ah? Weh, bro. Waduh lah, iya kemana ya? Nah, lu orang mau joget lu malah joget-joget di situ. Ya kali aja ada yang nyawer ya. Mantap, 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 mantap. Ya betul, betul, betul. Ayo, waduh, ya sudah, ada orang mana tuh ya? Ah, lu mah gak ada kerjaan sekali sih. Jalan apa aja diterbangin tuh, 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 muka lu kena. Waduh, mana nih ya? Lah, orang mau beli lah, sampai kita joget-joget gitu-gitu sih. Lah belum juga ada nongol ini begini ya. Tuh, tuh, tuh. Ayo lagi, dot, badut. Ya, lah, gua kayak bandeng aja di warna gitu merah. Ayo, aduh, lah tuh po ini po Milan warungnya no. Po, lah cepet dulu dah. Ini kita mau jajan ini. Ah, lu mah mau nggak pada beli aja udah rame banget ya, ya. Waduh, weh badut no, pemilihan udah ada. Ayo kita jajan di warung ya. Jatuh dah.